Molweni ngezidwesha nezidweshakazi ninjani namhlanje? Namhlanje ndiza ngenye ikona. Ndihle nomhlekazi apha. Umtsha umhlekazi usandofika ephehlweni. Akudalanga. So igqibile inyanga? Yes. Igqibile? Careful. Yo. Okay. Sefuna uba ligqala ke. Una more than a month. Kodwa ke sihleli ke siyancokola ke nomhlekazi. Unibalisela ke izinto endithi mna zii-misconceptions. Siyahlekana, phofu ndiyamhleka kwezi zinto becinga into yokuba uyabona ii-misconceptions zakhe ngokuthwasa. So ndathi ke masikhe siyizise apha because akanguye yedwa, ayinguye yedwa. Ndinemibuzo endiye ndiyifumane naye undisokolisile gqithi before azongena ephehlweni enemibuzo engapheliyo ingathi yonke into kufuneka yazi sengaphandle. So ke ndizampha itshansi ke uzawumela nabanye ke abahlekazi abasacingayo abase-confused bengaphandle. Mhlawumbi ke ii-questions zakhe zizawunceda nani ke okanye ezo nto kazazibalisa into yoba yena ebecinga njani. Khawuthethe ke khawutsho uqale kwathini? Yeyiphi into yokuqala oyibonayo ngoku into yoba ubuphambene? Ndandicanga kaloku mama okokuqala funeka ubeke isidudla semali engaka like xa uzawungena ephehlweni because ufuneke wenze imisebenzi ethile nethile nethile. Like I didn't know uba funeke ungene uvule itasi ungene ephehlweni and then you become i-student uba ngumfundi. I think that's why abantu bephupha besesikolweni iba nento edibene nentwasa. Uba si-student ungena ii-classes ke ngoku kuku-athenda intlombe. Kulapho ufunda khona. Ntlombe qha. Nezinye kaloku mama izinto like xa kufike abantu apha befuna uncedo uyafunda uba umntu xa nento ethile uncedwa yinto ethile. Yeah. Enye into entlombeni I didn't know uba emagqirheni like kukho nemithetho. Khame ke makhe sigqibele yokuqala yabo ndiyiklarify kwenzela uba nomnye naye ezozibona uba uphambene. Ewe abantu abaninzi abayazi into yemvulatasi. Bacinga into yoba kufuneka before ungene ephehlweni before uthwase kufuneka ubeka imali enkulu yemvuma kufa. Abantu abaninzi into abayaziyo imvuma kufa. So umuntu uzathi qi mama uNonkwenkwezi, mama Mkhonjwa torho, mama Mkhonjwa ndicela ubuza uyenza ngamalini imvuma kufa. Like as if ndizawuveske nje ufike ndiye kokwenu ndiyokwenzela imvuma kufa. It doesn't work like that. Siqala sithini singene ephehlweni njengoba sithi ungene esikolweni. Kubekho izinto ezibasic oqala uzifunde before ube kanti kukho umsebenzi ozawukwenzelwa. Before imvuma kufa umzekelo mna ndikwimvuma kufa straight siye siqale ngesiphuthumo okanye ndingasidibanisa ke isiphuthumo sakho nemvuma kufa. But awuthi ufika nje andikwazi izi-strengths zakho, andikwazi ii-weaknesses zakho, andikwazi ubugula ngoluphi uhlobo sendikuthi ngebhokhwe ndityisa ibhokhwe ayihambi ngolo hlobo. Uyayisebenzela mna apha ekhaya mandithi isigaba nesigaba uyasisebenzela. Iba ndimodicayida into yoba kulo nyaka umzekelo abahlekazi abathile basebenzile like nilambile iphehlo ndiyanibona uba nithe zibane niyakwazi ukubona niyahlola unontongwana noko uyaunderstand basic iyeza uyaunderstand uyakwazi iyeza lophalaza uyakwazi ukwenza iyeza lotshiza emzini uchele iyadi into ezibasic uyaunderstand. Ndithi hayi bani based on ithongo lakho ke as well uba ungumntu othongayo ndiyawazi amathongo akho ahamba kanjani. But awuzuthi ufika ndikhathali noba uthonga ka10 awuzuthi ufika ndibe sendisithi mna masihambeni siye kokwenu kuyokwenziwa into ethile. Umhlekazi ngokwalapha ekhaya umhlekazi nomhlekazi uyawusebenzela umsebenzi. Before sizithuthe siye kokwenu funeka sibe sikubonile nawe untlomba uhambe emveni kwegqirha. Imbi into le nto ndizawuthini eminye imigaqo seko yephehlo size nayo after we've experienced a lot of difficulties. Sisokolisana nabahlekazi. Umhlekazi ufike
uya kokwabo umsebenzi wakhe wokuqala zange ayibona nalento yenziwayo uyayiva uyophehlelela yena ke ngoku zangabona mntu ephehlelelwa uyayiva lento ndiyithethayo uyafika kokwabo ngeli xesha kufuneka eguqile yena ume ngenyawo xa kufuneka eme ngenyawo yena uguqile akazi yokuqala nokugqibela akayazi uba amagqirha alungiselelwa njani you-understand kubekho loo confusion ke ngoku ne-tension phakathi komguli nekhaya uyayibona ngelinye ixesha ithi kanti laa mhlekazi uzamenzela eso sizathu sakhe sokuqala abe sephuma uyeva ephehlweni engakhange afunde nto uzohamba emisa ngawe ke ndandinyangwa ngumama uNonkwenkwezi uyanderstand xa efika kwamanye amaphehlo okanye efika kwigqirha elilandelayo ke lakhe okanye esiya kuloo ntlobo ufumanisa uba ublank uyanderstand kaloku xa unguNomvuma Kufa silindele uba noko siyamazi uNomvuma Kufa umele uba uyayazi into ethile nento ethile xa ufika ke ngoku awu uNomvuma Kufa uthi unyangwe phi bunyangwa phi emakhonjweni hayi kanti kwenziwa ntoni emakhonjweni ndaqala apho ukuthi bethunani ayizukwazi ukwenzeka because andifuni umuntu ozawuphuma phandle e-empty mawuthi xa ndikunike isigaba esithile at least mawuphume apha ikhona into noko unayo uthezi bani no so kuqala apha esikolweni uqala you know hamba nabahlekazi nazana ufunde kubahlekazi ufunde ukuziphatha thwasa laa nto kuthiwa kuthwasa ukuthwasa kukuthini kukuvuka ekuseni kukuhluphekezwa komoya wakho ukuze umoya wakho ukhulele into yokuba ufuna ukhululeka ukukhuleka kuthini kukuthi uphume ephehlweni ugoduke uye kokweni uyosebenza you-understand so ukuhluphekezwa komoya wakho kukwenza ube sharp apha engqondweni ezindabeni ukhawuleze umhlolo uchane so that igqirha lakho lizoba nomdla lokukhawuleza likunyuse yihamba olo hlobo into yephehlo awuvezi ukuthi ufika ngenxa yoba unemali unebhonasi uphangela grand kuthiwa okay siya kwamhlekazi bani niyambona la mhlakazi wefika last week ngeke sewenza imvuma kufa yakhe hayi not apha emakhonjweni not anymore ngokuya ndandiseyimfunda makhwela not now and andisaqeshwa ke ngoku ndenza into yoqeshwa laa nto kuthiwa mama ndicela undenzela imvuma kufa mna ndenzela umntu endimphehlelelayo uyayiva ke ngoku and nale nto benzayithetha mama le yemithetho kule nto ubugqibotsho uba xa unguNomvuma Kufa ulindeleke ube kanti into ezithile nezithile uyazazi mna I didn't know uba kukho imithetho I thought nixhense umise uzinqule nomnye kuhlatyelwa ingoma then kuphinde then that's it but then ke ngoku ndizobona ke ngathi behind the scenes because ke xa ugqityiwe phaa ayahamba mos amagqirha aye kweli gumbi balungiselwe lona kulapho ke ngoku imithetho ivuka khona uba into ethile yenziwa kanje and then I'm like hayibo so zinto bebe uyazifunda ezo before ke ngoku ube ngoNomvuma Kufa or ezinye izinto so